kiro kya Musenero, kandi Mukama naagumizaamu naatwoleka omulimo omukuru ogututunga obu tuba tumazire kubatizibwa, tufookere baana ba Ruhanga, twongera tutumwa okurangirra ekigambo kye omu bantu be. Isomo lyaitu ly'okubanza tuhuliire Paulo naakitwoleka kurungi nkooku yayeserwe habw'okukora omulimo ogu. Kandi isomo lyaitu lyakabiri lya Vanjiri twahurra Mukama naalengesaniza obukama bwa Ruhanga nk'abaisiki ikumi, bataano abadoma na bataano abagezi. Nahabweki esaara yaitu neesemerra kuba ngu Mukama atukonyere itwena tube bantu b'amagezi omu kwikiriza kwaitu, naitwe tubalirwe omu baisiki abataano abo abagezi, habwokuba bakamanya kweteekaniza kurungi. Buli munsi munu Mukama atuha omugisa ogw'obwomeezi obw'okwomeera kurungi n'okuheesa Ruhanga ekitiinisa. Nahabweki Mukama atwijukiza naagamba ngu twikalege tweteekaniize, twikalege niturora, twangira kimu eby'omwirima kandi tukaikara tukwasire etaara zaitu nizaaka. Bwire bwa batiisimu tukwasibwa etaara, abaana nibakwasa etaara. Kandi bagamba ngu abaana abo barubatege nk'abaana b'omusana kuhikya Kristo obu aliija. Baitu tumanyire ngu obu tukuba tuli munsi munu, obwire obundi tutangatangana omwirima rundi tugutaahamu. Baitu Mukama naatusaba kurora ngu etaara zaitu zaikara nizaaka nukwo tutaija kuhurra mwirima ogu, nukwo tusobole n'okumulikira abandi, habwokuba obu tukuba tuli kyererezi, tukonyera n'abantu ba Ruhanga nabo kuhweza. Mukama nikyo agambira ngu, Obwokuba ohembere etaara togisereka hansi y'ekitabu, rundi kugijuumikira ekigega, baitu ogiteeka ha nkondo y'ekitabu, nukwo abantu boona basobole kuhweza kurungi. Nahabweki tuli kyererezi ky'ensi abagonzibwa. Tusemeriire kwikara nitukonyera abantu kumanya Kristo kukiraho. Etaara ezi twahaire ha batiisimu ziikale nizaaka. Ky'amazima hasobora kwija ekintu rundi omuyaga rundi ki, kakuba otagirinda kurungi n'esobora kuzima. Kandi obu ekuzima tuhuliire kurungi ekikubaho, nitufeerwa okutaaha omu Bukama bwa Ruhanga. Kweteekaniza kintu kikuru muno. Kurora ngu ebigambo byaitu n'ebikorwa byaitu birungi buli kiro nibiikara nibihaisa Ruhanga ekitiinisa, nukwo naitwe obu tulika kumalirra tusange tweteekaniizeekwo. Habwokuba tuhuliire ngu abaisiki abadoma banu obu baamazire kwetegereza ngu tibaine magita, obu baagenzere kugagura, bakaija kugaruka bakasanga orwigi rukingirwe. Tusabe Mukama atukonyere twikale nitumwetegereza kurungi kandi niturubatira mu kyererezi kye nukwo tusobole kutunga omugisa ogw'okubagana ha Bukama bwe. Mukama abe nainywe. Ekigambo ebikiro Amakuru Amarungi Agarukwera nk'oku gahandiikirwe Matayo. Kusoma kuruga mu Vanjiri ya Matayo omutwe gwa 25 orukarra rw'okubanza kugarukira ha rw'e13. Yesu akagambira abegesebwa be ati, Obukama obw'omu iguru bulirengesanizibwa n'abaisiki ikumi abaatwaire etaara zaabo baagenda kutangira kigabura. Abataano hali bo bakaba bali badoma, kandi bataano bagezi. Abadoma obu baatwaire etaara zaabo, batatwale n'amagita g'okwerinza. Baitu abagezi bakatwara amagita omu cupa hamu n'etaara zaabo. Kigabura obu yakereriirwe kwija, boona baahungira kandi baagwijagira. Baitu ekiro omu itumbi baahurra etoko ngu, 'Dora kigabura aizire! Muturuke aheeru mumutangirre. Abaisiki abo boona nubwo kwimuka, baasemeza etaara zaabo. Abadoma baasaba abagezi bati, Mutuhekwo amagita, habwokuba etaara zaitu zaagya kuraara. Baitu abagezi baabagarukamu bati: 'Rundi gaatumale itwe na inywe, haakire mugende hali abasuubuzi mwegurreyo.' Obu bakaba bagenzere kugura amagita, kigabura yaija. Abo abakaba beeteekaniize baataaha nawe omunju ey'obugenyi, n'orwigi rwakingwaho. Hanyuma abaisiki abandi nabo baija nibagamba bati: 'Waitu, waitu, otukingurreho.' Baitu kigabura yagarukamu ati: 'Mazimakwo nimbagambira nti, timbamanyire. Nahabweki mwikalege nimurora, habwokuba timurukumanya kiro noobu bwakuba saaha.' Ganu makuru marungi g'okujunwa kwaitu.